Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ April ha pa 25 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, mawꞈ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 15. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, Eˍdenˍ hko htaꞈ haꞈ shaˉ leh muiˬ caˇ tuˬ, chaw yaˇ htaꞈ hko oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh taˍ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve hawˉ hk'aˆ paˍ Aˍdanˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha lehˬ, mvuhˇ naw ma leh miˬ naˆ ma htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui ve liꞈ hpu awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ bvuhꞈ kuiˬ lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha hpanˍ ceˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, hk'awꞈ nyi teˇ nyi gaˬ htaˇ, yawˇ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ htawˇ hpanˍ ve yoˬ tehꞈ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 1:26, 27 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ yawˇ te hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ oˇ ve htaꞈ Aˍdanˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˍdanˍ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, jeꞈ nyiˉ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ taˍ ve 930 hk'awꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve awˬ lawn kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve chaw yaˇ Aˍdanˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ te hpanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ hui htaꞈ shuˍ daꞈ ve, ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha hpanˍ ceˬ ve htaꞈ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 1:26, 27 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Aˍdanˍ k'oˆ ve chaw chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve nyi ma, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha ve shiˍ puiˉ ve, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve, G'uiˬsha ve biˇ ve lawꞈ ve hk'a peu-eˬ hkawꞈ taˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ doˆ taˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve Aˍdanˍ lehˬ, G'uiˬsha hk'a shuˍ te hpanˍ ve pa taw, G'uiˬsha hk'a shuˍ hpehꞈ leh, G'uiˬsha hk'a shuˍ biˇ ve, G'uiˬsha hk'a shuˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ hk'aw leh chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Aˍdanˍ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ te hpanˍ taˍ peuˬ ve pa taw, yawˇ aˬ htoꞈ ma te tcuh le k'oˆ k'o, G'uiˬsha hpanˍ ceˬ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon piˇ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, Eˍdenˍ hko htaꞈ haꞈ shaˉ leh muiˬ caˇ tuˬ, chaw yaˇ htaꞈ hko oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha lehˬ Aˍdanˍ htaꞈ yawˇ hpanˍ ceˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ uˉ peunˍ tuˬ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon kanˇ paˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi ve awˬ, G'uiˬsha geh teˇ geh yawˇ kanˉ g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo yawˇ awˬ hoˉ te tuˬ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ yawˇ sheh k'ai tuˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, Aˍdanˍ lehˬ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve, maˇ daꞈ law, maˇ biˇ lawꞈ sheˍ law, yawˇ htaꞈ ga piˇ shehˍ hpaˇ loˍ ve law, ga piˇ paˍ loˍ ve law tehꞈ G'uiˬsha k'awꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha lehˬ ga piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ te hpanˍ ve awˬ lawn, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 21, 24 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ te hpanˍ htaˇ, Aˍdanˍ htaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a piˇ lawˬ leh, yawˇ ve nyi kuˇ htaꞈ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ maˇ shuˍ shuˍ-ehˍ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ ve yoˬ. Chi pa taw oˇ ve htaꞈ Aˍdanˍ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ taˍ ve pa taw, ngaˬ ve awˬ g'awˇ ku hk'aw ve awˬ moꞈ ku, ngaˬ ve awˬ shaˍ hk'aw ve awˬ shaˍ, yawˇ htaꞈ chaw yaˇ miˇ tehꞈ g'a kuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Aˍdanˍ awˬ pon ga piˇ tuˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˉ leh biˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo Aˍdanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ la g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yawˇ huiˉ nehˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ ve pa taw, yawˇ huiˉ nehˬ nyiˇ g'aˇ teˇ geh g'a chehˇ ve k'oˆ ve kaꞈ, biˇ lawꞈ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma te ce te kaꞈ teˇ geh teˇ geh te ve awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ leh awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍdanˍ lehˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, beˬ ve lawˇ ve hk'a suh ci k'ai taˍ ve law. Venˇbaˆ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hpanˍ teh taˍ ve chaw yaˇ chi ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yoˬ laˇ k'oˆ ve htaꞈ caˇ nyi tuˬ awˬ pon, caˇ nyi lawˇ nyi ve htaꞈ hkanˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇvaꞈ htaꞈ cuˇ leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha tawˍ taˍ ve, G'uiˬsha taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve iˉ shiˍ htaꞈ caˇ leh, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh, maˇ caˇ na maˇ caˇ keunˍ tehꞈ shiˍ-a ve kaꞈ, G'uiˬsha paˉ awˬ maˇ chehˇ leh, awˬ miˇ ma paˉ awˬ chehˇ leh, awˬ miˇ ma hkawˇ na leh caˇ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 2, 14 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Aˍdanˍ htaꞈ awˉ lawˉ beˬ g'a ve maˇ heˆ, Eˇvaꞈ htaꞈ awˉ lawˉ beˬ g'a ve tehꞈ k'oˆ leh, yaˇ miˇ ma teˇ caˉ te leh yuˬ veu laˇ ve iˉ shiˍ htaꞈ yawˇ htaꞈ ga laˇ shehˍ ma teˇ g'aˇ yuˬ e laˇ ve htaꞈ Aˍdanˍ htawˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ nehˬ ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hehꞈ hkehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, yaꞈ taw ve, kawˆ ve, yaꞈ taw ve k'oˆ chaw yawˇ nehˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo yaꞈ taw ve cawˬ la ve awˬ lawn k'o, awˬ k'o nyi hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve, kawˆ ve teˇ ceuˬ g'aꞈ k'awꞈ loꞈ la ve, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha laˬ ve hkawˇ g'a kaˇ leh maˇ nawˇ cehˬ hk'awꞈ nawˉ, suhˆ cehˬ hk'awꞈ nawˉ ca hpaw vaꞈ e ve, teˇ naꞈ htaˇ awˬ venˇbaˆ maˇ te sheˍ k'o, yaꞈ taw ve maˇ cawˬ, kawˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, taˇ caˇ k'oˆ ve iˉ shiˍ htaꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ venˇbaˆ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yaꞈ taw la ve, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ kawˆ la ve ceh tiˉ mehˆ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ mawˬ maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ awˬ chawˇ te maˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha leh Aˍdanˍ awˬ kaˍ lo meuˇ daꞈ jaˇ ve leh neˇ daꞈ jaˇ ve kaꞈ paˆ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ htaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ laˇ ve yaˇ miˇ chi caˆ k'oˆ leh caˇ ve, Eˇvaꞈ caˍ laˇ leh caˇ ve k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ caˇ ve maˇ k'oˆ, Aˍdanˍ ce le. Eˇvaꞈ shaˉ veu laˇ leh caˇ leh caˇ ve k'oˆ ve, awˬ miˇ ma ceh tiˉ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha kaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ ve, nawˬ ngaˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh hpanˍ ceˬ laˇ ve yaˇ miˇ chi ngaˬ geh k'awꞈ yuˬ laˬ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ ve hk'a gaˬ, Aˍdanˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve, oˇ ve teˇ nyi oˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve hkeuꞈ ve, naˬ ve gawˬ ve, awˬ leh meuˇ k'o suh ve teˇ ceuˬ chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve Aˍdanˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ngeh chaweh hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ tuˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ le. Ngaˬ hui ve co ha awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ cawˬ yuˬ kuiˬ cawˬ le k'oˆ k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ yawˇ ve a loˍ hpeuꞈ maˍ teh taˍ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hko hk'aw cawˬ ve iˉ shiˍ hk'a peu-eˬ caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'oˆ awˬ k'aw ji lo cawˬ ve daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ ve iˉ shiˍ cehˬ oˇ ve teˇ cehˬ htaꞈ tiˉ k'o taˇ caˇ. Caˇ ve teˇ nyi g'a suh tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ. Maˇ kaꞈ maˇ faˉ, maˇ kaꞈ maˇ heˍ, hteˇ hto a ve G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui htaꞈ hteˇ lehˬ hto a laˇ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw caˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ te ve le. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon tuꞈ hkanˍ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ te pfuhˇ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ tuˬ le. G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ chi hk'e yoˬ. Taˇ te, taˇ caˇ, taˇ htawˇ, taˇ dawˬ, taˇ k'ai, taˇ laˬ k'oˆ taˍ ve, hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, te tuˬ ve kaꞈ hk'a biˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve k'o, ngaˬ hui awˬ tawˍ taˍ laˇ ve htaꞈ te tuˬ ve laˇ. Te tcuh laˇ ve htaꞈ te tuˬ ve laˇ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te gaˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'aꞈ maˇ htawˇ, maˇ k'aꞈ maˇ g'aweh heuˆ leh maˇ k'aꞈ maˇ nyi leh, te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Caˇ hpehꞈ ve iˉ shiˍ chi ma ma cawˬ ve htaꞈ hk'a bvuhˆ caˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Caˇ maˇ hpehꞈ ve iˉ shiˍ htaꞈ maˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e k'o, Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh hpeuꞈ maˍ laˇ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ, Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve pa taw, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 1, 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve awˬ lawn, ngaˬ hui co ha teꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan hpehꞈ tuˬ, hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ peuˬ. Yawˇ chi hk'e te ve lehˬ, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ shiˍ ve pa taw yoˬ. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ lehˬ, biˇ jaˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yawˇ kuˬ yuˬ peuˬ. G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve pa taw, Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw chehˇ htaˇ, henˇ chehˇ htaˇ, na yuˬ chehˇ htaˇ, taˇ te hpehꞈ maˇ te hpehꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai ve hk'e le, te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh na yuˬ leh g'aꞈ te tuˬ ve chi awˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ maˇ vuiˇ daꞈ e tuˬ daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, chaw yaˇ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na leh venˇbaˆ te leh G'uiˬsha htaꞈ g'a hpaˆ daꞈ k'ai ve htawˇ, G'uiˬsha lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ gu ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ pa taw suh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui Eˍdenˍ hkuˆ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ g'aꞈ ca la ve yoˬ. Aˍdanˍ-oˬ, nawˬ hk'awꞈ chehˇ a le tehꞈ kuˬ na piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Aˍdanˍ venˇbaˆ te peuˬ ve pa taw yoˬ. Venˇbaˆ te chehˇ-oˬ ve a shiˍ ve pa taw G'uiˬsha lehˬ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ g'aꞈ ca ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Aˍdanˍ tawˆ veuꞈ taˍ ve maˇ nawˇ hpaꞈ teˇ hpaˍ ve awˬ tan shaˍ guiˬ k'uˉ htaꞈ tawˇ feuˉ piˇ leh Eˍdenˍ hkuˆ awˬ hk'aw lo g'aꞈ tawˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍdanˍ awˬ pon awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu awˬ hpfuh awˬ te awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ tawˆ la tcuh leh g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hkeuꞈ jaˇ tuˬ awˬ pon mvuhꞈ yeˬ pfuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ hpehꞈ la tcuh piˇ leh, oˉ k'oˍ taˍ leh hkui sheh hk'a gaˬ kuiˬ tawˆ la tcuh ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, awˬ to lehˬ jeꞈ hpehꞈ ve pa taw, Aˍdanˍ lehˬ jeꞈ nyiˉ ve k'oˆ ve pa taw, Saˍlaˆ k'o awˬ to lehˬ jeꞈ awˬ hk'aw lo ceh g'a k'awꞈ k'oꞈ e ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha suhˉ jehˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo te piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ hkuiˉ puiˍ Aˍdanˍ htaꞈ tanˬ leh awˬ hk'aˇ gu taˍ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e gaˬ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ biˇ la ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 22 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Aˍdanˍ awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ suh leh, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. Chi ve lehˬ, Aˍdanˍ venˇbaˆ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha gu-a ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍdanˍ htaꞈ pa taw chaw yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ pawˆ suh kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ ceˇ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 45 te leh 47 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, chi hk'a shuˍ shuˍ awˉ lawˉ peuˇ ve Aˍdanˍ lehˬ a shaꞈ teꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve Aˍdanˍ teˇ g'aˇ lehˬ, a shaꞈ teꞈ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˉ lawˉ laˬ ve maˇ heˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˉ lawˉ laˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ laˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve chaw lehˬ, jeꞈ hpehꞈ leh miˬguiˬ lo tawˆ la ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, mvuhˇ naw ma lo tawˆ la ve yoˬ. Jeꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, jeꞈ lo tawˆ la ve chaw oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma lo tawˆ la ve chaw oˇ ve teˇ g'aˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, jeꞈ lo tawˆ la ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ pfuhˇ ve hk'e, mvuhˇ naw ma lo tawˆ la ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ htawˇ ngaˬ hui pfuhˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, suh peuˬ ve chaw k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve awˬ lawn, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh ve htaꞈ g'aˇ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ, awˉ lawˉ peuˇ ve chaw lehˬ jeꞈ hpehꞈ leh jeꞈ hk'aw lo ceh k'oꞈ e htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ ve ngaˬ hui ve co ha lehˬ, teꞈ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw lo k'oꞈ e tuˬ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo, chi beuꞈ lehˬ cawˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ ve chaw hpehꞈ ve Aˍdanˍ venˇbaˆ te ve pa taw, hk'a peu-eˬ ngaˬ hui suh ve kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ htawˇ, Aˍdanˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, suh ve htaꞈ g'aˇ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a leh, ngaˬ hui ve teꞈ ve co ha chi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, chi ve awˬ pon chi teˇ hkui yaꞈ nyi lehˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ nyi, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, cawˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ nyi yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ na leh henˇ yuˬ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ ve chaw yaˇ venˇbaˆ htaꞈ pa taw, venˇbaˆ te ve pa taw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ hpehꞈ htawˇ, awˬ leh meuˇ ve Aˍdanˍ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Haˍleˍluˇyaˍ! G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, zuhꞈ nawˇ la leh, a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ henˇ ve bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, nawˬ ve awˬ hoꞈ awˬ hanˇ hk'a shuˍ te hpanˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui nawˬ htaꞈ k'awꞈ vuiˇ daꞈ k'ai htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ nawˬ htaꞈ k'awꞈ neˇ daꞈ la leh nawˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ hpehꞈ leh, mvuhˇ naw ma yaˇ ngaˬ hui g'a hpehꞈ peuˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ maw maw cawˬ naˍ maˇ shiˍ htawˇ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ le naˍ, ngaˬ hui dawˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ te peuˬ g'a peuˬ tuˬ le naˍ, ngaˬ hui k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ naˍ, G'uiˬsha-oˬ, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ mawˬ ve hk'a peu-eˬ shiˍ ve tehꞈ, shiˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve co ha, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve leh, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui te tuˬ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui maˇ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh, te tuˬ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ, te biˇ g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Maˇ dawˇ law taˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, awˬ g'euˆ cawˬ ve mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ ve awˬ yanˇ, g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, hpu ca shi ca ve kanˉ htaꞈ tanˬ leh a shaꞈ hu ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh daꞈ ve awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ-oˬ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, chehˇ a cawˬ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ piˇ laˇ ve hk'e k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ nyi ma i kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ ve hk'e k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te caˇ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, cuˇ yiˍ ca leh henˇ le jawˬ leh shiˍ la puiˉ la cheuˬ la hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, ga laˇ sheˍ. Covid a naˬ htaꞈ tanˬ leh a naˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ laꞈ sheˍ chi htawˇ leh naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ ve hk'awˇ haw ve awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ g'a pfuhˇ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Ca dawˇ maˇ tawˆ ve shu ca ga laˇ maˇ g'a ve awˬ vuiˬ hk'a biˇ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha nawˬ awˬ pon haˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha maˇ mawˬ ve, G'uiˬsha maˇ shiˍ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'a suh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve nyi ma co ha htaꞈ haꞈ yuˬ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la piˇ-oˆ mehˍ. Dawˇ haˍ tuˬ ve k'o leh awˬ vuiˬ lawˬ k'ai peuˬ teˇ yanˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ ve yoˬ, ngaˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve k'a htaꞈ kehˉ ca leh shiˍ uˉ tcuh g'a tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw lo k'a muiˬ tuˬ yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ, awˬ leuˬ baˬ, awˬ leuˬ baˬ ve oˇ ve hk'aw ha pehˇ biˇ jaˇ leh jaˇ. Oˇ kaˬ lo, oˇ kaˬ lo, ponˬ tuˬ yoˬ, ponˬ tuˬ yoˬ. Chaw daꞈ geh k'a muiˬ chehˇ tuˬ yoˬ, k'a muiˬ yoˬ. Oˇ kaˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ, co ha ve yehˬ hk'aw lo ngaˬ co ha dawˇ haˍ maˇ cawˬ, maˇ dawˇ haˍ. Oˇ kaˬ awˬ moˍ geh gaˬ leh daꞈ ve hkawˇ k'a tuˬ yoˬ.